Wananchi kuma rutere rwa Maite gicigo mbunge kia Buuri ibaumirite na kuromba thirikari nene kwithirwa ikibekira stima aria baumirite kiri nyomba cia nteto na gutariria thina iria bathiite na mbere na gukurukira kumania na wagi bwa stima. John Mutwiri, Tomocheke, uuni kintu kiria nkwariria, ndiariria mantu ja gwetu, mantu ja stima. Ntuura yetu, kuuma yo ekurukirwe kuuma kanisene Nthunguri, kwija mwanka akui Runkuru, gutekirwa stima. Na tutura twairitue stima iu igekirwa, ciatigirirwe na kuuma riu tutona stima. Moses Mbabu, umite ntuura ya Maitei. Njira iu, au gwetu ntuura iu etigirwe kuuma Kanondone na aria kwa Cibu. Kwina momokeri yo Runkuru tutekirwe stima. Batu tukuromba yatwire akuruka akaja utukira stima. Na nene yatwikire aja kuja 22 kairi aja kuromba na mantu jau kura kairi ja stima na njira yetu ni Kajana. Tukuromba u ethire je kurua. Kajana eja atuthithie njira bwega ibue ithongome. Na nangi ni withukicie na ntaka gutukona gwitira. Na itukuromba eja atuthithire njira bakeja gutwairia kai beja gutwira 2022. Iromba ria akari baba kiri thirikari nene itario riri. Nontu atwari, atwirire, atwikira stima, na mwanka nandi tutone inya stima, inya makingi jako tutekirwa. Riu nkumuromba, teja 2022 kenda eja kuromba, guturomba kura kairi na stima iu. Neja atwikire ni. Mathaka jaja jetu nana nukona nyoro kwina kithaka. Nukona inya mbiti yongo kejera kana njogu. Gekinyangira muntu kithakene gikuja giki untu uti stima, uti mbi kinya kejo twena gwitira. Na itukuromba tuthithirwe stima, twikore inya tukona inya weru aki. Ii twakara mundu etwona weru ja bangi. Babati gutegera bagekira stima nontu abairirwe thaa ii 2022 itite. Nandi mea bakeja kwairwa kairi berwa bakura ona riitwa riu tugabwikira au stima.